يا حبيبي يا محمد. رضي الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأنبياء كمشارق الأرض ومغاربها وبخصوص اللهم نسل خديجة بنت الخويلد وإلى سيدنا أبو بكر الصديق وإلى سيدنا عمر بن الخطاب وإلى سيدنا عثمان بن عفان وإلى سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدنا الحسن والحسين وإلى الإمام علي زين العابدين وإلى الإمام حسن البصري وإلى سيدنا السقطي وإلى الإمام زنيد البغدادي وإلى الإمام سفيان الثوري وإلى الإمام أبو حنيفة وإلى الإمام مالك بن أنس وإلى الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى الإمام أحمد بن حنبل وإلى الإمام أبو الحسن الأشعري وإلى الإمام أبو منصور الماتريدي وإلى حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى شيخ إبراهيم اللقاني وإلى سلطان الأولياء سيدي شيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ إبراهيم الخلوتي وشيخ محمد سمن المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام بيان البنجري وشيخ شهاب الدين البنجري وشيخ محمد ابن عمر البنتني وشيخ زين الدين السنبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شرواني عبد باويل البنجري وشيخ محمد زين بن عبد الغني وشيخ محمد ساني البنجري وشيخ محمد ترميجي صالح محفوظ البنجري وشيخ زكريا البنجري وشيخ اسماعيل البنجري وشيخ محمد أرضي البنجري وشيخ محمد نافس البنجري وشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الحميد البنجري وشيخ زين العلم البنجري وشيخ شعراني عريف البنجري وشيخ زين العلم البنجري وشيخ محمد سمن المدني وشيخ محمد سمن مولي البنجري وشيخ سلمان جليل البنجري وشيخ بدر الدين البنجري جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ومدرسنا جميع جدادنا ولجداتنا جميع قراباتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيئا لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula.
Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya Rahman ya Rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun fattaqullaha mastata'tum wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita sama-sama mengaji kandungan kitab Sirajul Huda dalam kajian ilmu tauhid, ilmu usuluddin, terjemahan daripada kitab Syarah Ummul Barahin yang disusun oleh Syekh Ibrahim Al-Laq. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini amin. Di halaman 16 inilah. Wal ilmu, ilmu artinya pengetahuan, dan hakikat ilmu Allah Ta'ala itu satu sifat nang qadim lagi wujudiyah. Sifat nang qadim lagi wujudiyah, berdiri ia ilmu dengan zat Allah Ta'ala, ta'alluq ia dengan segala sesuatu atas jalan meliputi, atas barang yang ada, tiap-tiap sesuatu itu dengan dia. Daripada segala sifat tiada mendahulu akan dia oleh tersembunyi. Maka dengan kata ta'alluq, dengan segala suatu itu isyarat kepada ta'alluqnya, yaitu tanjizi qadim. Maka yaitu nyata bagi Allah Ta'ala dengan ilmu tiap-tiap sesuatu itu, baik pada azali dan pada abadi. Maka tiada bagi ilmu itu ta'alluq yang lain daripada tanjizi qadim, tetapi ta'alluq ilmu itu dengan nang ma'dum, dengan nang ditiadaakan, atas jalan bahwasanya ia ma'dum,
dan ta'alluq ia dengan suatu dahulu daripada adanya, atas jalan bahwasanya ia lagi akan ada, dan kemudian daripada adanya atas jalan bahwasanya ia telah ada. Maka dikatakan dengan lagi akan ada dan telah ada itu dengan ditilikkan kepada zat suatu nang dita'alluqkan jua. Maka adapun ilmu Allah Ta'ala itu, maka yaitu tiada berubah-ubah. Ilmu Tuhan itu kada berubah-ubah, hanyalah kenyataan suatu padanya, tiada berubah-ubah, hanyalah qadim lagi baka. Lalu ada kisah nih, ada hikayat. Telah berdiri seorang laki-laki, ada seorang laki-laki berdiri di hadapan seorang syekh Ibnu Syajari, Syekh Ibnu Syajar. Padahal Syekh Ibnu Syajar ini di atas kursinya mengajar akan orang, membaca akan tafsir firman Allah Ta'ala, kulla yaumin huwa fi syan. Ujar sidin, kulla yaumin huwa fi syan. Lalu berdiri laki-laki itu di atas kepalanya, lalu berkata, hai anak laki-laki, apa perbuatan Tuhanmu sekarang? Maka diam Ibnu Syajar, tiada dapat jawab akan dia. Maka bermalam ia, sampai malam itulah. Lalu taguring Syekh Ibnu Syajar tadi, nah duka cita sidin, sedih sidin. Maka dilihat di dalam mimpinya akan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bertamu Ibnu Syajar ini lawan Nabi. Maka disebutkan baginya akan nang demikian itu, dan ditanya daripadanya akan jawabannya. Ujar Ibnu Syajar, ada orang Rasulullah betakun firman Allah Ta'ala tuh, kulla yaum huwa fi syan. Nah, nang lalu orang tuh betakun, apa perbuatan Tuhanmu sekarang? Gawian Tuhanmu sekarang tuh nang apa? Nah, lalu sidin tadi diam tadi sampai ke malam, sampai taguring dalam keadaan sedih sidin, duka cita sidin. Nah, lalu bermimpi berjumpa lawan Nabi. Imbah tak mimpi bertamu Nabi tadi, dalam mimpi tadi berkisah hai sidin lawan Nabi, lalu bertakun tentang jawabannya nih. Nah, jawabannya, maka sabdanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ujar Rasulullah, Ibnu Syajar, tahu leh hikam nang betakun tu siapa? Hah? Nang
Nang betakun tuh siapa tahu ikam. Nah, maka ujar Rasulullah, nang betakun, nang bertanya itu ini adalah Nabi Khidir. Nang betakun itu Ibnu Sajarah Nabi Khidir. Nah, dan bahwasanya ia lagi akan kembali kepadamu kena inya datang pulang lawan nikam. Ya. Maka Ibnu Sajarah kata olehmu pada jawab atasnya, jawab ikam kena. Nah, bermula perbuatan Tuhanku itu beberapa perbuatan nang nyatakan dia, beberapa perbuatan nang dinyatakan dia, bukan perbuatan nang dimalakkan dia pada ilmunya, bukan nang dimulakkan dia dengan ilmunya. Nah, bukan perbuatan nang dimulakkan dia pada ilmunya merendahkan satu kaum dan diangkatkan kaum nang lainnya. Nah, maka jika ia bayi sukanan tulah imbah itu tabangun naik sidin. Nah, maka tabangun Ibnu Sajar tadi pagi-pagi, padahal sidin suka hatinya. Himung hati sidin. Nah, kan tadi Nabi Khidir betakun, kena ujar Nabi, bila sidin datanglah. Nah, jawab oleh ikam, bermula perbuatan Tuhanku itu beberapa perbuatan nang dinyatakan dia, nang dinyatakan. Sekali lagi, nang dinyatakan. Nah, kita tuntungakan dulu kena guru berdiri mengisahkannya. Nah, kena Ibnu Sajarah ujar Nabi, bila datang Nabi Khidir sok tuh kenanya sidin datang. Jawab oleh hikam, bermula perbuatan Tuhanku itu beberapa perbuatan nang dinyatakan dia, bukan perbuatan nang dimulakan dia pada ilmunya merendahkan satu kaum dan diangkatkan kaum nang lain. Mbah isukan datang juga Nabi Khidir tadi. Nah, mbah himung hati Ibnu Sajar teh datang Nabi Khidir lawan sidin tadi. Maka diulangkan atasnya, diulangi pulang. Nah, pertanyaan tadi, maka dijawabkan dengan demikian jawab. Maka berkata ia, ujar Nabi Khidir, mun jawab pakan jawaban nikam nang deminto, kan Rasulullah menyuruh padahakan kena bermula perbuatan Tuhanku itu beberapa perbuatan nang dinyatakan dia, bukan perbuatan nang dimulakan dia pada ilmunya. Dijawab sidin nang kayak ini nih. Lalu ujar Nabi Khidir pulang bepandir nih lawan Ibnu Sajar, bersalawat ikam atas orang nang telah mengajarkan dikau akan ini jawab. Lalu sidin berjauh meninggalkan lawan Ibnu Sajar dan sidin hilang. Nah, maka makna
Makna kulla yaum huwa pisan, kulla yaum tiap-tiap hari, huwa fi sya'nin yaitu tiap-tiap waktu ia dalam pekerjaan nang dinyatakan dia atas muwafakat ilmunya dan iradatnya pada ajalli sampai abadan. Nah, maka ilmu itu, nah ilmu teh al-muta'alliqu bi jami'il wajibati wal jaizati wal mustahilati, ilmu yang ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq tanjizi qadim dengan sekalian nang wajib seperti zat Allah dan segala sifatnya, dan melengkapi akan ilmu sendirinya. Maka diketahui oleh Allah Ta'ala dengan ilmunya akan bahwasanya ada baginya ilmu dan ta'alluq pula ia dengan segala barang nang jais, seperti menjadikan Allah Ta'ala bagi suatu dan segala nang mustahil, seperti sakutunya maha suci Allah daripada barang nang kada layak dengan dia. Maka diketahui oleh Allah Ta'ala bahwa sekutunya itu ma'dum, tiada maujud. Nah, sekutunya itu kada ada. Nah, kada ada, diketahui oleh Tuhan bahwasanya sekutu Tuhan itu kada ada. Nah, syarikat Tuhan itu kada ada. Nah, kada maujud. Nah, syarikat Tuhan itu kada ada tuh, kada akan ada. Dan hanya ta'alluq ilmu itu segala nang wajib dan segala nang harus dan nang segala mustahil, karena bahwasanya ia bukan ia daripada sifat taksir, yakni berbekas, bersalahan bagi sifat kudrat iradat, seperti nang telah lalu kenyataan nang demikian itu pada bahas kudrat iradat. Dan jangan dikatakan dengan bahwasanya adanya tiada diketahui oleh Allah, karena tiada di sana nang ada, tiada diketahui Allah akan keadaannya. Hanyalah hakikat segala sesuatu itu nyata dalam ilmu Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Nah, ayo sudah sampai dah kena pulang, insyaallah kita lanjutakan dengan hayat. Sifat selanjutnya adalah guru berdiri dulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Minuman dulu kita, ada wadai silahkan dimakan. Bismillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Masih dalam kajian kita mema'rifahi sifat Allah, sifat ma'ani. Sifat ma'ani ini ada 7. Nah,
Pertama kudrat, kedua iradah, ketiga tadi ilmu, keempat nihayat kinalah. Kelima sama, keenam basar, ketujuh kalam. Nah, sifat kudrat dan iradat ini semalam ta'alluq, ini ta'alluq kepada segala nang mungkinat, nang mungkin ngarannya. Arti mungkin apa semalam? Boleh adanya dan boleh pula imbah adanya tadi kadadanya. Ini ngarannya kainat. Nangaran mungkin tuh boleh aja adanya dan boleh pula imbah adanya kadada. Itu mungkin ngarannya. Mungkin aja, arti mungkin apa aja? Bisa aja tuh nang kadada asalnya kadada lalu ada, bisa aja tuh nang asalnya nah kada tabayang terwujud, sekalinya terwujud itu mungkin. Dan bisa juga nang sudah wujud ini, nang sudah ada ini kadada. Nangarannya ta'alluq kepada mungkinat. Maka kudrah iradah Allah ini nang dua ini nah, ini pasti jadi ujar kita, pasti jadi bila kehendak Allah pasti jadi. Maka kehendak dan kuasa Tuhan ini nah kada mau kada pasti jadi, pasti jadi. Jadi nang ada ini lawan di kita, arti tadi boleh ada imbah ada, boleh pulang kadada. Contoh nang sederhana lawan kita tadi guru berduduk. Nah ini supaya paham, nah berduduk dulu. Nah ini ngarannya mungkin berduduk nih, asalnya kadada lalu guru berduduk ada ngarannya nih. Boleh pulang berduduk nih kadada lagi, guru berdiri adil lagi berduduk, asalnya berduduk nih ada, imbah itu berdiri. Maka berdiri guru ini disebut mungkin, duduk guru tadi disebut mungkin juga. Paham? Mahartilah. Maka nang duduk berdiri ini diam berenai ini adalah nyata.
nyata. Nah panang nyata kudrat iradat Allah. Nang tadi kan kulla yaumin huwa fi sya'nin. Ujar Nabi Khidir tadi, apa perbuatan Tuhan saat ini nih? Lalu ujar Nabi memadahi lawan Ibnu Sajar tadi, kenalah ikam padahakan perbuatan Tuhan tuh banyak. Perbuatan Tuhan tuh banyak. Dan ia menyatakan perbuatannya banyak dan inya nyata akan. Dan inya menyatakan perbuatannya. Napa nang dinyatakan perbuatan? Sidin menyatakan, arti menyatakan tuh memazharkan. Mazhar tuh nyata. Sidin kada menyatakan diri sidin, zat sidin. Karena zat sidin ini gaib. Gaibul gaib. Dan zat sidin ini laisa kamislih, kada kawa dimisalakan zatnya nang bernama Tuhan nih, nang bernama Allah nih. Tuhan nang bernama Allah. Lalu sidin hendak dikenali zat nang gaib nih. Sidin itu kan zat nih, sidin nih zat nang gaibul gaib. Lalu sidin nih zat Tuhan nih. Ini gaibul gaib, diri Tuhan tuh gaib. Arab tu Rabbi bi Rabbi itu, nah aku mengenal Tuhan tuh dengan Tuhan. Di apa maksudnya? Lalu Tuhan nang Allah nang gaib nih ini, Tuhan nang gaib zatnya ini, dirinya nang gaib nih, hendak menyatakan mamadhidin tuh mun bahasa hakikat tuh Tuhan hendak melihat diri sidin di luar diri sidin. Sidin hendak memandang, sidin hendak memandang sidin di luar sidin. Lalu sidin menyatakan sifat. Tadi kan Nabi melajari lawan Ibnu Sajar, padahakan kena lawan Nabi Khidir. Perbuatan Tuhan tuh banyak dan sidin menyatakannya. Tuhan tuh menyatakan perbuatannya. Di mapa tuh paham kita menyata, kada kawa nyata sidin itu lah, perbuatan sidin tuh kada nyata. Mun sidin kada mah menyatakan sifatnya nih. Nah harus sidin nyatakan sifat sidin ini, nah bukan sidinnya, sifatnya nang sidin nyatakan. Lalu sidin bersifat kudrat,
lalu sidin bersifat iradat, maka ini pasti jadi. Dan kudrat iradat Tuhan ini nyata, nang nyata ini nandang disuruh kita menyaksiakan, kada disuruh menyaksiakan neng ininya, kada denang kawanya jatnya nenek, cuma sifatnya ini disuruh disaksiakan nyata. Uji sidin sifatku kudrat iradat tuh lawan nang mungkin ini nah. Nang mungkin tuh iya nang duduk guru tadi itu berdiri ini mungkin ngarannya. Guru hapus dulu dikit lagi. Biar sudah kena mas ilmu pulang. Tadi ilmu lah kajian kita kan tadi ilmu, sifat ilmu. Lalu ilmu ini ngarannya intisab, membuka. Nah ilmu ini membuka. Maka ilmu itu dalam kajian tauhid ada ilmu daruri, ada ilmu nadhari. Ini ilmu itu ilmu yang baharu, ilmu yang baharu. Yang baharu ini ya ilmu kita nih diawali oleh bunga. Ini ilmu kita diawali oleh kada tahu, hanyar tahu, dan bisa pulang panjang kada tahu karena ilmu baharu. Maka untuk meraih ilmu, maka ini bedanya di dalam kajian kitab tauhid yang disusun oleh Imam Abu Mansur Maturidi ini condong kepada tiga ini. Untuk meraih ilmu, untuk meraih itu maka dibutuhkan indera, bahasa kita pengrasa. Kedua dibutuhkan penglihat, penyaksian, penglihat. Mbah kita melihat hanyar bisa jadi pengetahuan, imbah kita merasa hanyar jadi sebuah pengetahuan. Di mapa kita hendak memadahkan banyak kopi ini pahit-pahit manis kalau rasa itu tidak ada. Lalu ilmu pahit-pahit manis ini didapat karena ada ada indera pengrasaan ini. Bagaimana kita dapat mendapatkan sebuah pengetahuan kalau kita kada melihat, kada menyaksikan, kada memandang? Nah, yang ketiga adalah akal. Nah, ini konsep yang dikonsep oleh Imam Abu Mansur Maturidi dalam kajian Tauhid Sidin. Ini kedua-duanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cuma konsepnya kepada nang rasional. Kenapa bisa demikian? Karena nang tiga ini nang akan meraihkan pengetahuan ini, meraih pengetahuan. Ilmu ini akan terwujud dengan nang tiga ini. Nah, sekarang masuk kepada kajian yang lain. Nah, tadi ilmu Tuhan kan diawali oleh ketidaktahuan. Beda dengan ilmu kita. Nah, cuma kita bagaimana bisa mema'rifahi Tuhan kalau tanpa tiga unsur ini? Pertama rasa,
yang kedua melihat, yang ketiga akal. Kita tidak akan bisa mengenali Tuhan kalau tidak. Maka disinilah akan lahir ilmu pengetahuan untuk mengenali Tuhan. Nah, sekarang semua orang ngaji akan ilmu syariat. Ini nang gambleng aja nah. Kemudian mengaji ilmu tariqah. Kemudian yang terakhir barulah disebut orang itu mendapat ilmu hakikah. Yang terakhir barulah orang itu mendapat makrifat. Ini jenjang lah, jenjang. Syariat ini berkaitan dengan tatanan aturan-aturan Tuhan secara zahir. Syariat ini dikawinakan lawan tarikat. Tahu di tarikat? Arti tarikah itu orang nang menggawi syariat, itu tarikat ngarannya. Bila kita itu nak tahu ilmu baudu, kita tuh belajar ilmu baudu, tontong belajaran ilmu baudu, itu ilmunya aja hanyar. Nah, ketika kita melakukan baudu, ambil banyu, basuh muha, basuh tangan, basuh kepala, talinga, mun hendak nang sunnah basuh batis, itu ngarannya baudu. Berarti orang ini besyariat dan betarikat ngarannya. Nang keduanya ini dikawinakan, toh dikawinakan, dikombinasiakan nang dua ini syariat lawan tarikat, hanyar lahir ini nah. Saumuran nang mana aja orangnya, bila inya tahu di syariat aja tapi kada mengamalkan syariat, saumuran sampai ke mati kada tahu di hakikat. Kenapa? Karena ini harus kawin, harus kawin nang dua ini mun hendak berbuah hakikat. Kenapa bisa begitu? Contoh, nah, kalau seseorang itu kada beramal, orang ini kada beramal, ini ilmu sembahyang misalnya, ini ilmunya hanya dia nangarannya syariat nih, ilmunya aja. Amun inya kada sembahyang, munnya kada sembahyang berarti kada bertarikat. Lakinya haja, bininya kadada kemana mahajuk kan? Hah? Mahayal ikam dapat anak, kawin kada, bebini kada, belaki kada, mahayal. Nah, mesti nang dua ini dikawinakan syariat lawan tarikat ini, kedua-duanya beimbai. Inilah nang disebut, nang dingarani nang syariat tarikah neng ini. Orang nang mengkombinasiakan nang dua ini orang nang disebut dalam kajian kita ilmu tauhid, orang nang batauhidul af'al. Nah, nyata kada ini asa ini perbuatan Tuhan di sini. Ini ngarannya mengasakan Tuhan di dalam semua perbuatan. Tadi kan nyata kalau perbuatan Tuhan, nyata perbuatan Tuhan itu di mana? Di tauhidul af'al. Kita ngaji tauhid. Tauhid itu kajiannya satu, tauhidul zat. Sudah ma'asa'akan Allah nang laisa kamislih itu nah. Kadada lagi memikirakannya. Kadada lagi memikirakan yang dimapa-dimapanya sidin itu kadada lagi, karena sudah
sidin ma'asakan Tuhan, diri Tuhan tuh laisa kamislih. Arti laisa kamislih ya tadi apa aja nang terlintas di otak, nang terbersit di hati, nang kaipa aina itu kadada, apa aja nang terlintas di otak, nang terbersit di hati, Allah bi khilafi zalik, zat Tuhan tuh lain daripada itu. Ini bila sudah tauhidul zat, belajar satu, nggak sini aja ranahnya. Dua, nang dikaji itu tauhidus sifat. Nah, kalau sudah orang nih mengaji tauhidus sifat, nang mana? Iya, nang kita kaji nang 20 wajib bagi Allah, 20 mustahil bagi Allah, 1 harus bagi Allah. Tahu mulai wujud kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamuh binafsi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam kadirun muridun alimun hayyun samiun basirun mutakal limun. Dan sifat kesempurnaan Allah tuh kada hingga banyaknya, maha suci nya bersifat naqais, bersifat kekurangan. Sudah tahun ini makrifat tauhidus sifat ini nih. Nah, artinya asa tupang jua. Nah, asa zatnya Tuhan asa, sifatnya Tuhan asa. Nang ketiga kajian tauhid adalah tauhidul af'al. Nah, ini nih bila orang sudah ngaji ngene tauhidul af'al lagi nang timbul tuh tauhidul af'al. Nang timbul tuh tauhidul af'al. Nang timbul, tahu yang timbul, nang nyata nih to nyata. Nyata Allah, nyata sifat sidin. Ini kayaknya mau nyata Allah di mapo ujar Allah. Nah ini camuh juga ini. Nah sudah nyata aja, nyata sifat, nyata sifat kudrat iradat. Nah ini nyata sifatnya Allah kudrat iradat. Ini ngarannya tauhidul af'al. Menyaksiakan af'al sidin diri kita, makhluk Allah Ta'ala nang lain alam semesta nih nyata gawian Tuhan, bukan gitu Tuhan. Lalu aku nih pun nyata juga kudrat Tuhan. Nah berdiri ini nyata kudrat Tuhan, duduk nyata pulang kudrat Tuhan. Ketika berkehendak jadi kehendak tadi tuh nyata iradat Tuhan, pahamlah. Nah duduk nah ini nyata kudrat iradat Tuhan. Berdiri bang nyata pulang kudrat iradat Tuhan, nyata. Lain yang ini Tuhan lain, Tuhan menyata akan kudrat iradatnya. Ini yang disebut tauhidul af'al, melihat af'al Tuhan dalam nang mungkin ini. Nah orang sama aja, kita sama juga. Nah lalu sedikit ini berkait dengan bulan Mi'raj. Nah tadi katalah, nah lalu nang sembahyang nih, ini sembahyang syariat misalnya tadi sembahyang ilmu sembahyang, kemudian digawi sembahyang tadi berarti mengarahnya batarikat. Bila nang dua ini digawi, nah digawi kawin banak.
tarikatnya digawe, syariatnya digawe, lahirlah hakikat. Hakikat ini iya tadi lah, hakikatnya nang sabujur-bujurnya menyaksikan perbuatan Tuhan, jadinya kada menyaksikan perbuatan unda, ampih menyaksikan aku nih beisi perbuatan nyata nih perbuatan sidin, aku nih pang, aku nih ashadu aja, aku nih menyaksikan Allah nang baperbuat, Allah nang baperbuat nina Tuhan menyatakan perbuatannya lawan diriku. Lalu orang sembahyang usalli fardal isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan imaman lillahi ta'ala atau adaan makmuman lillahi ta'ala. Napa artinya? Aku sembahyang fardu isya 4 rakaat jadi makmum atau jadi imam karena Allah Ta'ala. Aku ini nang apa? Aku ini ngarannya mazhar. Nah. Mazhar nang apa? Mazhar kudrat, iradat, ilmu, sama, besar, kalam. Nina tauhidul af'al tadi, menyaksikan af'al Tuhan. Jadi aku ini mazhar af'al Tuhan, paham kah? Nah, berarti sembahyangku nang beberapa ini kayak apa ini sembahyang? Aku terus kada menyaksikan mazharku ujar Tuhan. Mazharku tuh toleh, mazharku ujar Tuhan. Nah, nyataku ujar Tuhan. Nah, nggak itu aja. Ikam sembahyang tuh ujar Tuhan, nyataku, nyata af'alku. Lain nyata jatku, lain nyata gawianku. Itu sembahyang ikam. Aku sembahyang, aku menyatakan gawianku ujar Tuhan, tapi ikam anggap ikam dan sembahyang. Ayo bujur le sembahyang ikam selama ini. Ini penting. Wa'budullah wa la tusyrik bi ibadatihi syai'a. Sembah Allah, jangan ikam duakan sidin. Artinya nang apa? Sidin menyatakan perbuatan sidin di gawian kita. Kita ini nak ada kau apa-apa. Lalu gawian kita ini hanya asyhadu, menyaksikan, melihat ke ikam sudah Allah Ta'ala tuh menyatakan gawiannya lawan ikam. Muntah lihat aku aja terus lima apa lagi. Nah di sini nih kena orang inya kena lah kisah sedikit guru. Kena tuh lah di akhirat itu, ini kabar riwayat nih. Nah ada nang maliwati kita kan hidup di dunia ini ujar bahasa orang sufi pasinggahan aja, dan kita hidup ini kada sekali singgah di dunia aja, imbah di dunia ini ada lagi singgah nang talawas ngarannya barjah, kubur, hidup pulang kena situ. Ada lagi nang talawas kena hidup nang ketiga. Ini singgah bertahan nih, ini singgah bertahan dunia tempat singgah kita nih, hidup kita di dunia tempat singgah satu mat. Di barjah, di kubur hidup kita juga tempat kita singgah juga. Talawas sedikit pada dunia bisa aja juga lebih cepat daripada hidup di dunia. Amunnya kiamat 2023 ini apa kabar? Talawas hidup di dunia kah? Talawas di kubur kah?
Kan kita tahu nang tahu kapan kiamat itu hanya Allah aja. Tandanya itu sudah banyak benar dah tanda kiamat. Nang ketiga hidup kita nih ini pulang umpat singgah kita nih mahsyar. Itu hidup tempat singgah nang kada besalawaran tuh kena kita besandal kada besalawar kada mahadang antrian. Berapa tahun lagi antrian kuni akan dihisap amal-amal gawian perbuatan kuni. Nah, karena Tuhan berfirman jazaa'am bima kanu ya'malun, Allah akan membalas bima kanu ya'malun, dengan apa-apa nang kalian gawi Allah balas tegena. Allah balas. Ini mahadang nih perhitungan amal ini nih. Nah imbah itu kena kita melewati semua manusia baik nang mukmin ataupun nang kafir lewat kena di mana di titian di jalan siratal mustaqim. Dari nang seribu manusia lewat di siratal mustaqim 999 ikung gugur. Sekali lagi, nang lewat di titian siratal mustaqim itu dari 1000 ikung 999 ikung gugur. Dari nang 990 ikung nang gugur ke neraka nini tak bagi dua ulang, saparu tatap kada bakal luaran di neraka. Nang saparunya ini bermacam-macam tingkatannya. Ada nang babaya cabur aja sakajap mata sesaat sedetik top tercabur cop diangkat bawa ke surga. Ada nang kayak ini kena nih, ada nang semenit kena cop bawa ke neraka kap diangkat masuk surga. Ada kena nang sajam plok kada bakal luaran. Orang nang sedetik aja tak neraka, orang nang semenit aja ada ini dihadang-hadang kada bakal luaran. Sajam tok tarik masuk akan kasur enggak. Ada nang sehari, ada nang seminggu, ada nang sebulan, ada nang setahun, ada nang 10 tahun, ada nang 20 tahun. Wallahu alam, Allah aja nang tahu itu samaan. Saapa kena kadar iman anda di dunia kepada Allah, seitulah kena kadarnya juga. Maka ngaran neraka tadi yang masuk menyiksa. Napa nang disiksa? Amal mensyarikatkan Tuhan yang paling utama. Ini bilanya amal mensyarikatkan Tuhan, maka ujub itu disebut sombong. Ujub itu ya takabur. Takabur itu mensyarikatkan Tuhan ngarannya. Aku nih nah nyawa ini kan papa unda nang iyanya, nyawa ini halus unda gana, nyawa ini bungo unda pintar, nyawa ini miskin unda sugih. Aku kalau pada hujat Tuhan nang sugih aku, nang alim aku, nang kawa tuh aku, ikam tuh kada kawa. Kenapa ikam aku ikam kawa? Padahal waktu nang ikam ku wajibkan untuk menyembahku, ikam aku ikam kawa. Aku sembahyang, ikam kawa aja Tuhan. Ikam merasa ikam kawa, ikam aja Tuhan kada menyaksikan aku tuh mazharku.
aku tuh menampakakan perbuatanku lawan ikam mah aku gawean ikam. Ini nang gadaguman kena dipukuli malaikat mungkar nangkir dalam kubur. Mana sembahyang ikam? Tapau nyenyek. Ini penting, lebih penting daripada nang lain. Makanya tadi kawinakan syariat lawan tarikat, hanya ikam lahir hakikat nang bujur. Biar ikam ke atas langit mengaji ilmu hakikat, kada bersyariat, kada bertarikat, la tuqbal, kada akan diterima. Habis ya sudah. Makanya orang ahlu sunnah wal jamaah ini kada keluar daripada syariat. Orang nang betauhid itu kada lapas dari syariat. Makanya coba kisah Mi'raj Nabi. Kisah Mi'raj Nabi itu asal Nabi itu di mana? Rasulullah di mana? Di Makkah. Nabi itu asalnya di dunia, lalu dinaikkan ke langit, jadi ahli langit. Kada begana di langit, bebulik pulang ke dunia. Orang yang sudah ma'rifat kepada Allah, kada begana bulik pulang jadi hamba, lalu menggawi syariat, lalu berakhlak Rasulullah, berperbuat perbuatan manusia, bulik pulang Nabi itu ke dunia. Ini yang penting bener lawan di kita selama ini lah, karena kayak namun sudah disampaikan nang kayak ini jangan betitiwasan lagi di akhirat. Guru jangan ada malajari, nah kada ada lagi alasan kada malajari. Hah? Jangan betul tunjukkan kena. Nah, unda juga selama ini aku terus. Ilmuku asa aku nang alim, bisa jabatan asa unda nang hebat, asa unda nang berkuasa, bisa kekayaan asa aku nang sugih. Ayo tak akui terus nih, padahal itu afal Tuhan. Kenapa ikam akui? Disuruh menyaksikan aja lalu bujur asyhadu, aku menyaksikan ya Allah, ku saksikan pian ya Allah, pian ulun saksikan ya Allah, perbuatan pian ya Allah nang ulun saksikan di diri ulun ni nah. Ulun ni kau bergerak nah, ni perbuatan pian ulun saksikan ya Allah, pian nang berperbuat ding ini lain ulun ni la haula wala quwata. Sancak sudah guru memadahkan kurang stroke ni tu nah, tatap aja ikam aku masih gawian ikam. Urang stroke tu handak benar bapander nang kana dimuntong, nang sentrok karena dibatis karena di tangan, hendak benar berjalan, tapi inya kada berkuasa. Ternyata nang berkuasa tuh kudrat Allah menyatakan kuasanya lawan orang itu. Allah kada nyatakan lagi kuasanya lawan orang itu. Nang apa pang lecok tatap ma aku aja masih gawianku, aku kawa aku bisa. Kayak apalagi Tuhan menyatakan perbuatannya tuh, kemaha besarannya, kemaha kuasaannya. Diciptakan Tuhan penyakit, diciptakan Tuhan keadaan manusia itu kada berdaya, nang berkuasa tuh Tuhan aku. Tatap manusia nih sombong, nang sombong ini kena nang disiksa Tuhan. Maka kayak apa guru? Ampihan nang aku itu ampihan. Kita ini menyaksikan pamurahnya Allah, Rahman Rahimnya nah. Lalu kita menyaksikan wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Sudah kalau guru padahakan, guru bahari malajari, abah guru sakumpul malajari, guru-guru Tuhan yang lain belajar nang sudah matian nih siden. Mati itu dalam arti apa? Stop. Sidin mah ajar di dunia. Nah apa ujar sidin? Nang balaku tuh Muhammad. Jadi ikam tuh nangai di sidin bertubuh Muhammad, mulai kepala kabatis Muhammad. Ikam kada ma aku Nabi Muhammad nang mulia, nang setiap bulan Maulid kita peringati maulidnya, nang dijadikan uswatun hasanah, nang berkubur, nang bermakam di Madinah itu Rasulullah nang
menjadi suri tauladan. Kita berataan terbit dari sidin, dari nur sidin, cahaya sidin. Lalu diri kita ini jadi dari cahaya sidin, awak kita ini jadi dari cahaya sidin, roh kita itu jadi dari nur sidin. Paham? Lalu aku nah lalu kita nih menyaksikan aku nang kada badaya nih menyaksikan nang sembahyang Muhammad, nang menjadikan sembahyang Allah. Ini PL-nya Allah di diri Muhammad. Ada ikam lagi, paham kada? Dipakai mun paham, mun masih membawa ilmu ikam kada memakai ini. Tapi bila ikam membawa nur Nabi Muhammad, ikam pakai ini. Bila ikam membawa ilmu ikam kada bakal makai. Siapa kan yang memadahi ikam kada bakal tatap aku tuh pang. Aku nang sembahyang, aku nang bisa, aku nang kawa, nang baca Fatihah aku kawa, nang rokok aku nang kawa, nang sujud aku nang kawa. Itu tarus tuh kena ikam. Ini habis dah, habis. Itu orang nang disebut ba'amal makrifat. Orang tuh nang disambat ba'amal makrifat. Makanya kitabnya nang dikarang oleh Syekh Abdurrahman Siddiq Mufti Indragiri, cucunya Datuk Kalampayan. Sidin mengarang kitab, ngarannya kitab amal makrifat, bukan kitab amalannya orang makrifat lain, tapi ngarannya kitab amal makrifat. Amal orang nang kenal Tuhan tuh nang lima pak, melihat Tuhan, menjadikan sabarataan. Nang melihat tuh napa? Hati, iman, yakin. Ini namanya menyaksikan, ngarannya musyahadah. Amun inya mata, ujar guru, melihat gawian-gawian Tuhan. Pahamlah? Hati nina menyaksikan, mempercayai. Mata melihat gawian-gawiannya. Ini orang nang berhakikat. Jangan jadi sabuku. Makanya Nabi imbah mi'raj dari bumi ke langit ke mustawa, bulik pulang ke bumi. Orang ma'rifat tuh bulik pulang ke asalnya. Nang apa? Kudrat asal dirinya. Jadi hamba yang Tuhan, hamba yang lamah, hamba yang bungul, hamba yang doib, hamba nang kada badaya, hamba tupang bertanda. Nah kayak ini aja toh, mulai hari ini, mulai kita ngaji ilmu tauhid, maasa akan Tuhan di dalam perbuatan, jangan mandua akan Tuhan dalam gawian. Kita begawi, Tuhan nang begawi. Bah camuh nih, aku begawi, Tuhan nya mulahkan gawian unda aja. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun, kamana ikam membuang ayat ini. Allah na mencipta ikam, Allah juga mencipta gawian ikam. Kenapa ikam mengaku itu gawian ikam? Ayo, ayatnya dibaca, praktiknya menduakan tuh jangan. Empihan sudah, ampihan nang aku itu tuh jangan ampi sudah aku itu. Ini namulah sangsara kita di akhirat kena. Hendak mati kena nang paling bahaya benar nih. Kita khawatir kalau bigairi iman mati kada membawa iman, ini nang ditakutani benar. Kejadian yang paling ditakutani oleh para nabi, para rasul, para malaikat, para aulia, para orang solehin, para ulama, kalau mati kada beriman. Ini aja yang ditakutani. Nabi malaikat saja takutan mati kada beriman. Ikam siapa? Itu yang diungutakan. Aku ini siapa? Aku ini nabi lain, rasul lain, malaikat lain, wali lain, orang saleh lain, ulama lain. Ada jaminan bagi aku mati husnul khatimah? Ini yang ditakutani. Maka pandanglah kemurahan Tuhan di diri kita ini, di awak kita nih kita pandang.
kemurahan Tuhan nang kawa pian Tuhan ulun kada kawa nah itu syukur ngaranna Allahu alam bis sawab. Insyaallah minggu depan dan panjang umur kita, sehat badan, lah dikuatkan keimanan dan keyakinan kita, Allah takdirkan kita pulang dapat berkumpul beriktikaf di dalam ini masjid, dan insyaallah kita sama-sama pulang. Mudah-mudahan kelak nantinya kawa pulang mengaji, sama-sama belajar, kita menuntut akan ilmu nang Allah wajibkan lawan di kita. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah. Ampuni dosa istri kami ya Allah. Ampuni dosa suami kami ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami ya Allah. Jiran-jiran kami ya Allah. Tetangga-tetangga kami ya Allah. Dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu. Istiqamahkan kami ya Allah di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir dan bersalawat kepada nabimu ya Allah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami barataan di negeri dunia ini ya Allah. Selamatkan kami barataan ya Allah di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya